Lub qhov toj pob luj yog huv nuav na. Yog qhov huv nuav tab sis tam sim nuav nwg tsi ua qhov toj pob li thaum ub lawm nuav. Nwg yog hav ntoo lam cum quas lug lawm os. Ua lub nom kwj tub tub rua huv tab sis tej tug ntoo luaj li nuav nyob huv lub qhov huv lawm. Lub nuav mas yog lub luj, lub miv nyob rov saab tom nuav lawm, nyob saab xwb rov tom nuav lawm. Nyob ntawm Nus Pov lub vaj saab tod lawm, ua lub kws kuv thaij nuav mas yog lub qhov toj pob luj na. Mas lub miv nyob saab tom nuav lawm, saab tom peb txuj kev tsi moog ncaj ntawd peb tsi moog nyob tom qhov kab kab tom nuav. Tam sim nuav tas lub huv nuav nwg yeej lam lam cum li os, ntoo tub zoo zoo cog pob kws tej li. Yog luaj tas tub zoo cog pob kws nplaum tej ntoo lam cum quas lug li os. Tam sim nuav mas txuj kev nuav peb nqeg ntawm ntug qhov toj pob peb moog lawm nrag Ntsaim Xeeb zog na. Peb taab tom yuav moog lawm nrag, peb moog nrag peb nce tim roob Huj Tswm Pov, moog tim moog khawb ntsuag ab tid.